Noj qab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tus niam hluas wb rov qab tuaj pem teb no na, rov qab tuaj pem teb dua yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tuaj pw pem teb no tau ob peb hmo no lawm ces wb yuav tuaj saib nkawd seb nkawd ua teb li cas thiab. Ces wb yuav mus pem no na. Nws yog txoj kev tab sis mas hnub no wb caij tsheb tuaj tab sis mas wb caij tsheb tuaj cia puag nrad ces wb ho nyaj ko taw tuaj mus puag pem teb yom, kev los kuj phem phem thiab, ho muaj muaj dej thiab ces laib laib dej thiab ces tsheb tuag tuag thiab ces wb tsis caij tsheb mus lawm. Qhov no ces wb yuav mus ko taw mus xwb na, mus ko taw mus xwb. Kuv niam nkawd nyob puag pem cov roob nej pom pom puag pem no lawm, tseem nyaj ko taw pais puag pem no mas thiaj li txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yom. Tseem mus deb deb os tab sis mas hnub no los ntuj los los nag thiab kev mus nplua thiab ces lub caij no los caij ntuj nag ces dej loj loj tag zog thiab ces kuj tsis zoo caij tsheb mus thiab, wb tsis keej thiab ces caij tsis tau tsheb mus na. Ces wb yuav nyaj ko taw mus xwb. Ua hlob neej cov pob kws thaum ntawd peb tuaj zoo zoo no, lawv twb muab ntais tag, nyuj twb muab noj quav kws tag ua yom. Cog nplej tas los? Ho paub tias cog nplej mas puas muaj ub muaj no zoo na, puas muaj dib tej na, dib iab. Ua. Ntuj, me nkawd nyaj ko taw, nkawd vais pw puag pem los nkawd los pw nram no ne. Pw nram no yom. Tej nkawd nyuam qhuav sawv ntxov tuaj mus. Ua dib iab pawg lug yom. No mas cog dib iab mas txi xuav. Ces wb yuav pais puag pem no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws lam caum caum nrog kuv tus niam hluas wb mus saib kuv niam nkawd seb hais tias ob hnub no los teb kuj fab fab kawg li no ces pais saib saib nkawd ho ua dab tsi rau li cas thiab do teb tag li cas lawm yom. Ces peb sawv daws mus saib na. Zaum no ces wb kuj tuaj txog ntawm kev tshuam no na, qhov no ces mus no rau pem lawv lub tsev pem no, lawv ua xa nas yug qaib yug npua rau pem no yom. Pem no na, pem lawv lub tsev pem no ces muaj lub rooj vag no pais yom, ces los rau sab tom no ces kuj yog txoj kev mus puag pem peb teb, ces muaj dej no na. Lawv hla tus dej no thiab yom, pem wb puag ta wb tuaj ces twb lawv hla muaj peb plaub tug dej puag nrad ces wb yeej lawv nqes cab thiab tsheb tuag tuag yom, ces wb thiaj li tsis kam caij thiab. Tus dej no los loj loj thiab ces wb thiaj tsis caij na. Lub caij no mas dej loj tiag tiag li os lawm. No ces caij tsheb tuaj ces yeej laib tab sis mas yog tsheb Suav ces tsheb qub qub thiab ces muaj ntsis tuag tuag yom, ces kuv tus niam hluas hla dej ntawm no na. Lawv tsis laib pob. Dhau plaws lauj. Pais pem no na. Ob peb hnub no ces cua hlob hlob yom, cua hlob hlob ces ntoo nkauj cag tag, ntoo ces dam ntsis vau tag li na. Puag ta wb tuaj nrad tuaj ces nroj loj kab dais tej ces yeej qaug tag li os. Zoo nkaus li cua loj loj, xyoob ntoo tej mas dam ntsis zaws ho qaug tag li na. Qhov no ces yog Hmoob li teb xwb os no na. Ces tseem pais puag pem kuv niam peb daim teb pem ces deb deb tag zog yom. Qhov no yog Hmoob cov teb pob kws na, zoo kawg li thiab. Pob kws kuj zoo kawg li. No na, cov no ces xyov lawv cog pob kws, cov no xoom xais tej zaum pob kws txua xwb, rau qhov loj loj siab siab ne. Cov no pob kws tseem ntsuab xiab xwb, pob loj tiag tiag. Ntsis taub los zoo tag zog li na. Pob kws tsaus nti xwb. Kev ces nkos nkos thiab kev tib tib li no xwb, wb thiaj tsis caij tsheb tuaj na. Hnub no ces kev kuj fab fab li thiab. Tej laj kab dais no, tej nroj no qaug zom zaws, nplooj ntxeev dawb vog li no xwb nej saib na. Ntxim li cua loj loj tag zog yom. Cua loj loj ces nplooj nroj ntxeev dawb vog, ua li lawv hais qab nplooj ua qhov nplooj tag. Ub, chim no kuv tus niam hluas ces ceev tsis to kuv li. Tuaj mus txog pem tej toj siab no mas ho kho siab li os ib tsoom phooj ywg, kho siab tshaj plaws yom. Ub, cua rau. Yog haj xam wb tsis caij tsheb tuaj yom. Niag dej nrad mas haj yam loj thiab tseem caij tsheb tuaj ntshe. No mas caij tsheb tuaj mas sab tiag, tseem sab sab tuaj tawm thiab. Nej saib puag pem tej no na. Hnub no ces lub niag ntuj no los zoo nkaus li yuav tshav kuj tsis tshav, yuav los nag kuj tsis los nag thiab yom. Nkaus lub niag ntuj npos npos, vaum vaum sov sov tag zog na hnub no na. Puag pem tej no ces yog toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas xwb yom. Roob Pha La Ve ces nyob puag pem no na. Roob Pha La Ve ces tuaj txog puag tom no ces roob Pha La Ve zoo li no xwb yom. Puag tim no, Hmoob tseem ua teb puag tim tej no tib si na. Ces yuav pais puag pem ub pem na. Tom no yog Hmoob cov teb maj kiab na. Ua lawv cov maj kiab no loj kawg yom. Twb loj loj lub tej uas ob peb xyoos tom ntej no ces txi ntag lauj. Tom no lawv cov teb maj kiab tab sis mas no, caij no los kuj fab lawm tsis tau tuaj luaj li os. No ib plag maj kiab, no ces yog tooj maj kiab xwb yom cov nej pom pom no. No qhov no rau tod ces ntoo maj kiab tag nrho lawv cog pes thaum yom, cog ib thaum ib thaum ib yam ntoo yas thiab na. No nej thiaj pom yom. No puav leej ntoo maj kiab tab sis fab fab ces lawv tsis tau tuaj luaj ces tsis tshua pom tseeb yom. Tam sim no ces wb kuj rov qab tuaj txog rau ntawm lawv lub tsev no lawm no. Ntawm no yog peb ib tug niam hlob lawv lub tsev os, ces lawv kuj tuaj ua tsev teb rau ntawm no ces wb kuj tuaj txog ntawm no lawm na. Ces yuav pais nce rooj vag no pais os. Ob, zaum kuv nqhis dej dhau ntshe kuv yuav mus haus lawv ib qho dej tso. Lawv tus dej no ces lawv yeej muab tso cia li no tas li os. Leej twg lub tsheb peb xiam na ko ne. Cas nkaus muaj neeg nyob ntawm lub tsev no ne tsis ne. Neeg nyob no los tuaj pw pem no ho. Nyob tau kho siab zim xwb. Cov mus tsis laib no ces los wb mus no mus. Kuv qhov lub no, muaj qhov kuv kam. Kuv yuav pais haus dej hauv no tso, ces mam li pais rau pem no pais yom. Haus dej tso na. Ntawm no ces kuj yog lawv lub tsev teb os, nyob kiag ntawm ntug kev xwb. Lawv nyob tau kho kho siab tag zog li na. Lawv yeej tau dej los txog ntua ntawm tsev thiab. Lawv nyob tau huv huv kaj kaj siab yom. Ces tsev los kuj nyob kiag ntawm teb. Lawv daim teb ces kuj yog daim no na. Lawv kuj muab cog nplej tag rau lawm yom. Daim teb no yog cov ob hnub ntawm ib peb tuaj, lawv tab tom them fab fab tag zog, tab sis mas lawv kuj muab cog nplej tag rau zoo li no na. Tiaj tiaj tag zog xwb tab sis pob zeb ntau ntau tag zog. Lawv cog dib cog taub, dib taub kuj zoo zoo thiab no na. Ces Lawv nyuam qhuav cog nplej tsis ntev ces nplej kuj tuaj pib daum tw qaib li no na, nplej kuj zoo kawg thiab os, tab sis mas teb muaj ntsis fab yom, teb muaj ntsis fab xwb. Ces kuv coj nej mus saib lawv ib lub dib tom no, ntxim qab tag zog na. Nej saib lawv cov dib txi, txi ntxim qab no na. Kuv tus niam hluas ua ntej puag pem no, nws tos tsis tos kuv ces nws pais ua ntej lawm yom. Lawv cog dib mos mus thiab na, dib zoo zoo tag zog ib tsoom phooj ywg, dib los dib ces zoo, dib mos mus, dib ntsuab dib pag, tib si yom, zaub mos mus no loj loj tag zog, tab tom thawj paj daj vog thiab ua quav nas ntsuab vog xwb na. Zoo li no yom, tsob no dib mos mus thiab dib pag ua ke, tsis tau txi loj, dib mos mus ces qeeb qeeb ces tsis tau txi loj. Cov no yog lawv cov xwb na, ces tseem mus puag pem peb cov yom. Peb cov mas tseem nyob puag saum roob puag saum no na, peb cov tseem mus deb deb tag zog na hnub no na. Hnub no ces zoo qhov tias tshav ntuj tsis kub li, yog tshav tseem kub thiab mas xyov li na, tsis txog siav qhi xwb yom. Qhov nam tshav tsis kub es twb txog siav qhi li no. Lawv cov dib ces zoo zoo nplooj ntsuab vog no xwb na. Dib zoo tiag tiag li yom. Dib mas zoo tiag tiag li na. Thawj paj daj vog ho nplooj mas npog luam xwb. Cov teb zoo li no tab sis dib zoo kawg na. Dib ces yog loj tag phom es tawg paj no ces ntshe noj tsis tas li, txi ntsuab vog no xwb na. Pem tej no ces lawv yeej tseem cog dib li dib dib li dib rau puag pem tej no xwb os. Pem no ces puav leej yog dib tag nrho xwb yom. Hnub no ces xyov zoo nkaus li yuav los nag tab sis kuj tsis los thiab. Tab sis thov kom txhob los nag na hnub no. Hnub no kuv tus niam hluas thiab niam hluas nkauj ntxawm thiab ib tug nus nkawd tuaj, nkawd kuj tuaj hlais ntoo yas yom, ces niam hluas Zig wb thiaj li tuaj saib kuv niam nkawd puag pem teb no. Ces thov kom txhob los nag nkawd thiaj hlais ntoo yas na, nkawd ob leeg xwb ces tej zaum nkawd hlais qeeb zog lawm yom hnub no na. Ub, tom no mas thiaj yog dib li dib xwb. Lawv mas cog dib ntau tas tas rau ntug kev no yom. Cov ntsuab nej pom tom no ces puav leej yog nplooj dib xwb na. Dib mos mus thiab dib ntsuab dib pag tib si yom. Dib li dib li no xwb na. Zoo zoo tag zog. Cov teb no ntau mus rau puag nram no lawm, lawv kuj muab cog nplej tas na. Dib puag nram tej no xwb yom. Tim tej no ces yog lawv tej qhee nyuj qhee twm xwb. Tim tej no na. Ces peb ho mus saib seb ub pem kuv niam nkawd seb zoo li cas yom. Tam no mus saib, muaj ib tsob txiv tauj leeb nyob tom no. Tus niam tais niam hluas Zig tseem de txiv tauj leeb. Zig, ntawd koj ho pom a? Pom qab Zig? Tsis muaj pas tshum los? Koj tuav kuv mus tshum. Mus tshum ib re kuv noj ha. Ntau mas los tawg lawm. Tshum lub tsob mas maj maj mus. Tej zaum ncw Hmoob de tag. Qhuav saum no na. Lam noj me ha. Noj kom xwb los mas koj yuav mus tshum ntau luaj. De tau ib kaus mov li no na yom. De tau ib kaus mov li no ces pais tod. Zoo noj yom. Lawv nkaus muaj cas noj ne. De tau ib kaus mov li no. Tus niam hluas maj maj ces de tsis laib ntau yom, de laib li no xwb. Ces wb yuav noj taug kev mus na. Txoj kev ces kuj fab fab, kev me me aiv li no xwb yom. Kev Hmoob xwb na no na. Ces wb yuav mus qhov no puag pem no na. Tsam no wb tuaj mus yuav txog kuv niam nkawd na. Wb tuaj mus yuav txog kuv niam nkawd lawm os. Kuv niam nkawd ces nyob pem qhov kaj kaj pem no xwb na. Tuaj txog ntawm qab teb lawm yom. Ob no los los nag ces kev nplua nplua tag zog. Sab tiag tiag li no, txog siav qhi xwb. Nce tob puag hauv tuaj xwb na. Nce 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 hauv tuaj xwb, sab tiag tiag li os. Sab heev li na. Ntawm no ces tuaj txog qab teb lawm yom. Tuaj txog ntawm qab teb na. Kuv niam nkawd nyob saum no xwb. Sab tiag tiag, me nyuam pom teb tiag tiag li na. Ob no ntshe teb ntshe fab fab na. Seb kuv niam nkawd nyob li cas. Nkawd tuaj tau muaj peb plaub hmo no thiab yom. Hais tias teb fab fab tag zog no ces nkawd tsis tau laib los tsev li no na. Sab sab tag zog. Tuaj txog mus yos dib lawm. Nws pub dhau. Twb cog los noj, tuaj txog kiag teb lawm. Pem no pob kws na, txog puag pem teb no yom. Kuv niam nkawd nyob no, kuv txiv nkawd ua lawv lub tsev na, nkawd ua lawv lub nyuag tsev li no yom. Ne, tsev vov nplooj toom laj thiab tsev vov nplooj tsawb na. Nkawd kuj ua tau ib lub tsev nyob li no lawm. Lub me nyuam tsev hauv no ces li no yom, nkawd khawb tiaj tiaj qho me aiv li no. No yog kuv txiv na. Nplua tag zog lawm. Kuv niam pais dob teb os. Kuv niam dob teb puag pem no na. Kuv niam nyob puag pem no yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, no ces yog peb daim teb yom. Peb daim teb os ces kuv niam nkawd kuj dob puag tom tej no tuaj tag nrho rau saum no lawm thiab, tab sis tshuav qhov no rau saud yom. Tshuav qhov no rau puag saum no, tshuav ib nyuag qhov tiaj rau saud thiab na. Ces peb tseem mus dob no rau sab saud yom, ces kuv kuj coj peb tuaj txog teb lawm ces hnub no ces kuj coj peb los saib li no, ces lig lig ces yuav mus teb thiab na, yuav mus dob nroj, mus dob teb lawm thiab es kuj ua tsaug thiab zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem caum caum kuv tus niam hluas wb tuaj txog ntua teb thiab yom, ces peb cov teb ces peb kuj cog pob kws li no thiab tseb kua txob yom, tseb kua txob cog dib cog taub cog pob kws li no na thiab peb kuj cog me ntsis qhiav tab sis peb cov qhiav no ces nws ho nyob rau sab tom no lawm yom, ces ho maj mus dob nroj thiab ces ho tsis tau coj nej mus saib na, ces kuj zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem los koom koom peb sawv daws thiab los caum caum wb tuaj txog pem teb no thiab na, ces hnub no ces peb sawv daws sib ntsib li no, ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na.